tulou mo e whawhalanglang ko ia boni pe foki ki he kau whakamau. Ko wingoa ko Cassandra ngaluafe me fuhea ko Fine Maukawa. Ko hoksisi ko e tui fio feluteni puhi ia ai heilala ko tui loka mana. Mo e tofe loa o e ana peke peka. Ae nana mouno foa i e whakalawe tala, kai vela ai umuma, isa ai tala o tea. Ko kukahoa, ko e whakalanlano e malata, ai kia o whekena. Ko e lile o tere a, o e moana hau loa, he ka lea mo puhi ai tua koloa, pe mahino ai tu tāmaki e hoko kitonga. Ko tekteki ko e te tefa o e hala tua niu. Mo e hingano tuu he loto mato. O salute ke huni o longo folau. He kuau whaka ofa ko e ku kau aki ai polata. Ko e whakasaini si ia o e whakapoto-potoi. Ai vai o e moui. Toi patasi mai Miss Pose Fashion, Cassandra Ngaluafe.
Koe patasi mai, koe Miss Pose Fashion, ka Sandra Ngaluafe. Moi kau tā mea koe temata mei Lomaviti.